Oyuncak tapanışa men oynap jürüp ot baskan jigit ustaldı. Dendro sayabağında iki jigit birevge әлімжетті көрсетіп, қалтынасындағы бар ақшасын тартып алған. Абекенің баласын танисың ба деп маған тақалды. Сөйтіп қалтасынан пистолетін шығарып, ақшаларымен мен запыра жақпан. Сөйтіп қалтасын қолынан шығарып, кейін алып, тағы да барды. Бар осы шығарып, алып, сөйтіп кетіп қалды. Тұрған жоқ па? Сөйтпестедіңіз сіз? Арары біраз барын сөйтіп. Қайтан арт жағынан қайқалар деген біраз аңтынша. Жәбірленуші әлгі екі жігіттің соңынан жүріп отырып, Нұрсатқа жақындағанда полиция бекетіндегі инспекторларға барып көмек сұрайды. Бір азамат келіп бізге көмекке сұрады. Оны екі азамат белгісіз тапаншамен қорқытып, қалтасына 1,5 теңгесімен және ұялы телефонның қуат бергішін тартып алғанын бізге хабарлады. Сол уақытта біз жедел іздестіру ұйымдастырып, қасынан напарникмен Байдыбек би көшесінде жанармай құю бекетінің алдында сол жәбірленушінің көрсету бойынша белгісіз азамат ұсталып, күдікті болып, сол ұстау барысында қалтасынан белгісіз тапанша анықталды. Ұсталған жігіттен ойыншық тапанша және тоналған ақша тәркіленді. Дендер апарттан шығып екеуміз келеді. Сөйтіп келе жатқан кезде мал алдымыздан шықты. Сөйтіп ержеттеген бала айтты, содан шығып көлікте де қалай десем тиіс көлікте сөйтіп мен бір жасап тиісім ол келіп түсін тиісе несін алдыңдар оны ақшасын қанша сомада 700 теңге қолда не болғансыңдар не үшін алып жүрсіңдер оны не үшін алып жүрсіңдер оқиғаның мән жайы мен Қаратау аудандық полиция бөлімінің анықтаушылары айналысып жатыр. Автокөлік соғып қашып кеткен бұл жерде. Қазір мына жан-жағын аралап көріп отырмыз. Автокөлік байқалмайды әзір. Қалай түсіндіңіз? Дулатов көшесіндегі тұрғындар кеше жылусыз отырды. Өйткені газ жәшігін белгісіз автокөлік соғып қиратып кеткен. Соның салдарынан жергілікті тұрғындар кешегі түнді жылусыз өткізді. Удар болды ма? Дауыс шықты ма? Типа трансформатор жанды бомба жарылды ана жаз о неқты тұрам жап жарып кетті жап жарып мына газ бұрындан жарып болған мына газ бар ғой мына хава газға толып тұрған бұл мына ерте столбаны ұрған іскіра шыққан екен ана стол партлады мына газ бұрындан жарып болған дейсіз камера жоқ газ жоқ па енді үйлеріңізде жоқ жоқ қанша үй газ жоқ қай көше бұл өзі жарты сағат болды газ жоқ қай көше бұл дулатов көшесі 755 автоэкипаж қызметкерлері келіп, оқиға басын қарау кезінде жәшікті сындырған көліктің мемлекеттік белгісін тауып алды. Жедел басқару орталығынан хабарлама түсті. Хабарлама бойынша Дулатов көшесі 92 үйде газды шиттан өтешке кеткен. Аталған жерге тез арада жетіп, анықтай барысында бұл жерде белгісіз бір автокөлік кеп соққан газды шитті. Қашып кеткен оқиға орнынан. Бұл жерде адамдардан зардап шеккендер ешкім жоқ. Ары қарай анықтау үшін абай спорудың группа келе жатыр.